chu wangin rin na awanga thiam changa omin kanlalpa Isua Krista awangin pathian nen inremin yomang u ama awang ve chuan he khongai na kan ding he na hian rin na in kan luta a pathian ro puina beisein lomin yom bokang u tin chuti chau chu nilovin kan sheom na po lomin yomang u sheom na chuan chelna asiama chelna chuan hriat fiana asiama hriat fiana chuan beiseina asiam ti kan thresi a tin tharau thiang hlim kan hne na min pe khan pathian mai na chu kan thinlunga a lei to awangin beiseina chuan atimul pho lova kan la chak lo lai khan a hun te in Krista chu misual te ai chuan a lo thitasi mi fil aya thi mi in adu om lo hle sia mi tha ai ero chuan mi tu emotal chuan thi angam mial ma na nima sela pathian chuan ami mangai na chu faklakin alantira misual te kan lani laya Krista kan aya athi awang khan chuti chuan athisena thiam chantira kan om to nu hian ama awangin pathian thin urna lak ata chu chandamin kan om ngeyang melma kan ni lai ma a afapa thi na awanga pathian ne na lo in rem to kan ni si chuan in rema kan om to nu hian anun na awangin chandamin kan om ngeyang chuti chau po anilova in rem na tu na min hnu tir tu kan lalpa Isua Krista awang chuan pathiana kan lombok ani chuti chuan mi pakhat awangin khovela sual aluta sual awangin thina alut boka chutiang bokin mi zongzongin thil an lo ti sual awangin thina in mi zongzong afan chuak ta a dan omma in khovela sual aum to si a dan om si lo chuan sual chu suala ngai anilo nima sila adama om machin mausia om thlengin adama bo chiat na anga thil ti sual lo ta chunga po thi na chuan aro arel thin adama chu lo lakal turanen te khinna ani nima sila thil thlon pek chu sual na nen ain ang lo bok mi pakhat sual awang ma khan mitam tak chu an thi si chuan pathian khongai na le mi pakhat Isua Krista khongai na awanga thil pek chu mitam tak chunga vurin aum ngeyang tin thil pek chu mi pakhat sual awanga thil lo om nen ain ang heklo thiam lo chantir na ro rel na chu mi pakhat awangin alo oma thiam chantir na thil thon pek ero chu sual tam tak awangin alo om ta zok sia mi pakhat sual awanga thina in chu mi pakhat awang ma a aro arel si chuan khongai na nasatak le felna thil pek mutu te chuan mi pakhat awang khan nun na chuan ro an rel ngeyang chuti chuan sual pakhat awangin thiam lo chantir na ro rel na chu mi zongzong chunga alo oma chutiang bokin thil fel pakhat ti awangin nun na munan thiam chantir na thil thlon pek chu mi zongzong chunga alo om mi pakhat ti mo awang khan mitam tak chu misual an lo nita a chutiang bokin mi pakhat ti oi awang khan mitam tak chu mi fel an lo niang tin sual alan le zual theinan dan alo om le ngala nima sila sual apun na apianga khongai na chu apun le zual thin sual chuan thina in ro arel ang takin khongai na chuan fel na in chatuan nun chan na khopia lin kan lalpa Isua Krista zara ro arel theinan